ndiangx-gaaz naaic mv zeiz haaix dauh nyei ndiangx-gaaz. Ninh gorngv, My yoke, yie nyei ndiangx-gaaz dorh daaih gaaz jienv. Maiv zeiz leiz. Ninh oix maaih buonc caux mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, ok, juangc jienv gong zoux. Hnangv mbuo ganh naaic hnangv haih zoux duqv oc. Ninh oix maaih buonc caux mbuo juangc jienv. Mbuo naaic nzengc-nzengc Ziouv Yesu bun naaic oc, mbuo sienx kaux ninh mbuo duqv ningv longx jienv. Mv baac dongh la'kuqv oc, meih maaih ndiangx-gaaz gaaz jienv jaang nyei oc. Haaix dauh oix zipv ningv hnangv, mv oix zipv ndiangx-gaaz. Mbuo duqv zipv ningv, mbuo yaac maaih ndiangx-gaaz. Weic zuqc mbuo naaiv baamh gen, Ziouv Yesu yiem, mbuo benx ninh nyei m'zing, ninh nyei buoz, ninh nyei zaux, weic ninh. Partnership in Jesus, in serving God and others. Oc, nyei leiz se dongh naaiv. Da'yietv Yo^han, haaix dauh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh nyei. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn oc. Wuov dauh yaac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. So, mbuo nyiemc ninh zoux Ziouv, Tin-Hungh nyei Dorn, ninh caux mbuo juangc maengc ziangh. Mbuo yaac caux ninh juangc maengc ziangh. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei, Ziouv Yesu nyei ndiangx-gaaz naaic se dongh naaiv. Weic mbuo suonc hnyouv suonc eix oc, zipv naaiv norm ndiangx-gaaz se ninh nyei eix weic bun mbuo taux mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei maengc bun ninh dorh mbuo gan jienv ninh mingh, hnangv sai-gorx mbuo gan Ziouv Yesu nor. Weic zuqc mbuo nyei maengc benx ninh nyei maengc nyei, zeiz nyei fai? Mv zeiz mbuo ganh nyei maengc. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, mbuo bun Ziouv Yesu in the driver's seat, tengx mbuo kapv ndotv aqv. So hnangv nor ninh oix mingh haaix naaic mbuo sueih ninh dorh mbuo. Mv zeiz gorngv Ziouv meih zueiz jienv nqa'haav nqaang yie oc. Yie mingh haaix sueih yie. Meih zueiz jienv naaic mv dungx ko lo, maiv zeiz hnangv naaic nor. Ok, mbuo zipv ninh nyei ndiangx-gaaz naaic, mbuo nyiemc gorngv ninh zoux Ziouv, mbuo caux jienv ninh juangc jienv gong zoux. Maaih yiemc Ging-Sou yiem gorngv seix zaangc mbuo haiz jiex nyei saah, haiz nyei lorqc. I laanh mienh se gauh longx yietc laanh, weic zuqc i laanh laauh luic zoux, ninh mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem ninh ndorpc njiec, maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Hnangv nor, mbuo i hmuangv naaic, maaih i dauh tengx jienv nor, gauh mingh deix, laanh tengx laanh. Ziouv Yesu oix tengx meih, oix ndaam meih nyei hniev, mv baac ninh oix meih zorqv ninh nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv caux ninh maaih buonc nyiemc mbuo ganh. Ok, mv benx nyei lorqc. Ok, so mbuo benx maaih buonc caux ninh juangc jienv gong zoux. Ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, ninh maaih cong-mengh. Mbuo mv maaih, mv baac ninh oix nziex taux mbuo. So, bun cing gorngv mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, bun cing gorngv mbuo muangx ninh yaac ei ninh nyei eix dorh mbuo naaic, benx buonc. Nyungc, da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'1 yiemc, zoux nouh wuov deix oix zuqc yiem nyungc-nyungc sic taaih ganh nyei ziouv, weic maiv bun haaix dauh gorngv doqc Tin-Hungh nyei mbuox caux yie mbuo zunh nyei leiz. Ti^mo^tai gorngv mbuox mbuo, hnangv nor mbuo benx buonc ninh nyei nouh. Mbuo benx buonc nouh fu-sux ninh, mv zeiz yiem zuiz, mv zeiz zuiz nyei nouh aqv. Zuiz nyei nouh, zuiz maiv zuqc ndoh mbuo oc. Mbuo nyei ndiangx-gaaz se benx buonc Ziouv Yesu fu-sux ninh, benx ninh nyei nouh se muangx ninh nyei waac. Mbuo mv oix zoux haaix nyungc daaih bun mienh oc daanh Tin-Hungh nyei mbuox. Weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv ni, mbuo taaih ninh, mbuo fu-sux ninh ni. Hnangv mbuo gorngv mbuo benx buonc ninh nyei mienh naaic, mbuo aengx zoux bun mienh daanh Tin-Hungh nyei mbuox naaic, duqv haaix nyungc? Tin-Hungh bun hnyouv weic mbuo zoux nyei. Zoux mbuo maaih buonc caux jienv Ziouv Yesu zoux gong, benx ninh nyei ambassador oc, benx dengv Tin-Hungh nyei zien leiz yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Bun mbuo jangx taux naaiv oc, benx nouh gauv oc, Ziouv Yesu nyei nouh, maiv zeiz baamh mienh fai mv zeiz zuiz nyei nouh. Mbuo zipv Ziouv Yesu yaac muangx ninh nyei waac. For my yoke is easy. Easy joux waac yie mangc nor gorngv fit well to bear. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei, lengc jeiv nyei zoux daaih. Jangx mbuo mangc wuov ngongh naaic, ninh mbuo zoux daaih naaic horpc nyei, ninh mbuo jaang wuov oc, mbuo nor kuh gaaz yaac mv gangx ninh mbuo, ninh mbuo baeng fai tor ga'naaiv hniev yaac duqv nyei. Ziouv Yesu naaic gorngv naaic hnangv naaic nor, ninh ndiangx-gaaz naaic kuh gaaz nyei. Mv zeiz hnangv Faa^li^si leiz-latc cuotv daaih camv gorx ndaatv jienv ninh mbuo zungv haih tengx duqv ninh mbuo haaix nyungc oc. So Ziouv Yesu nyei ndiangx-gaaz naaic hungh hec nyei. Hnangv mbuo se yietc dauh yietc dauh naaic mbuo mv fih hnangv oc. Meih nyei zingh nyeic mv fih hnangv, nyei zingh nyeic mv fih hnangv. So Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx, hiuv duqv mbuo henv nyei dorngx, hiuv duqv mbuo haih zoux duqv mbu'ziex. Beiv bun cing gorngv ninh ndiangx-gaaz naaic hungh hec nyei, hnangv nor hungh gaax nyei yiem mbuo nyei maengc. Ninh gauh hiuv duqv mbuo longx jiex ndongc mbuo hiuv duqv mbuo ganh sienx fai mv sienx. Zeiz nyei oc, ninh hnamv haic mbuo dauh dauh. Ninh korv-lienh mbuo, ninh oix bun mbuo sin zaangc wangc siangx, bun mbuo lingh wuonh wangc siangx daaih gan jienv ninh fu-sux ninh, fu-sux Tin-Hungh, fu-sux ganh dauh. Mbuo gorngv mv zeiz gorngv ei leiz-latc fai oc, hnangv Faa^li^si mienh oix bun ninh mbuo deix mienh camv oc ei leiz-latc. Ei leiz-latc naaic, mbuo mv haih duqv mbuo nyei zuiz guangc nqoi. Yaac bun mbuo maaih buonc gorngv ei leiz-latc naaic benx nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei cing-nzengc. Cuotv liuz Ziouv Yesu nyei bu nziaamv, mbuo ei leiz-latc maiv haih duqv njoux yaac maiv haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Maaih yiemc Ging-Sou yiem Lomaa 3 zaang 20 gorngv mbuox mbuo, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Maiv maaih yietc dauh. Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh ei leiz-latc zoux ziangx dunh yunh nzoih weic mbuo dauh dauh. Hnangv nor mbuo sienx kaux ninh, bangc ninh nyei qaqv duqv mbuo maiv zuqc hnamv taux nzauh taux gorngv zuqc ei leiz-latc. Ziouv Yesu oix mbuo yietc diuc, oix mbuo yietc diuh leiz-latc oix njiec taux mbuo nyei maengc se dongh naaiv. Haaix nyungc? Maako 12 zaang 30 yiemc. Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv. Ziouv Yesu oix mbuo zoux se dongh naaiv. Da'faanh mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh gaux aqv. Mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo haih hnamv mbuo nyei gorx-youz, haih zoux nyungc-nyungc weic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx maanc hungh nyei Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx wuov zeix ziangh maengc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ga'naaiv lungh ndiev cuotv liuz mbuo bun nzengc mbuo nyei hnamv ninh naaic, ninh mv buangv hnyouv. Zoux mbuo nyei hnamv naaic zuqc bun nzengc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu ninh zoux duqv ninh gorngv nyei waac, ninh yaac zoux duqv. Maiv zeiz hnangv Faa^li^si mienh ninh mbuo zoux leiz-latc daaih hatc mbuo, mv baac ninh mbuo ganh zoux maiv duqv. Ziouv Yesu ninh gorngv nyei waac ninh zoux ziangx, ninh njiec baamh gen weic mbuo dauh dauh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx duqv ninh, mbuo kaux duqv ninh, ninh nyei waac gengh zien. Walk the walk. Faa^li^si mienh naaic gorngv nyei waac se maiv lamh longc, ninh ganh zoux maiv duqv. Zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei, Ziouv Yesu nyei ndiangx-gaaz naaic kuh gaax nyei. Mv daan kuh gaax mv baac ninh gorngv hnyouv heng nyei. Yie bun meih mbuo nyei nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Ndiangx-gaaz, kuh gaax, nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Bun cing gorngv mbuo sienx liuz Ziouv Yesu naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei la'nyauv nyei jauv nzengc mbuo mv maaih naaic, mv zeiz lorqc. Ok, dongh mbuox dongh mv sienx mienh gorngv, Hei, meih sienx Yesu naaic, meih maengc longx nzengc, mv maaih hnyouv naaic, dongh naaic gorngv-baeqc duqv mi'aqv. Mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo corc maaih norm sin nyei, zeiz nyei fai? Orqc, mbuo corc maaih norm eix nyei, baamh mienh nyei eix. Mv zeiz gorngv mbuo heng ninh tengx mbuo ndaam, ninh zorqv nzengc, mv baac mv zeiz oc. Ninh maaih buonc caux mbuo maaih la'nyauv corc maaih nyei lorqc. Mbuo corc oix zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei lorqc. Mbuo corc oix zuqc muangx ninh nyei waac nyei lorqc. Mv deix zungv mbuo zoux mv baac mv zeiz mbuo ganh nyei nzunc naaiv. Maaih Ziouv Yesu tengx jienv mbuo nyei. Ninh dongh maaih qaqv wuov, ninh haih tengx duqv, tengx mbuo ndaam dongh hniev wuov deix. Dongh mbuo caux jienv ninh naaic, nyungc-nyungc zungv gauh hec yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh yaac haih henv faaux yaac haih longx faaux bun mbuo nyei maengc. Meih jangx taux hnangv meih ganh nyei banh zeic, meih ganh nyei za'eix naaic, haaix dauh haih baeng duqv hiuv ga'naaiv ndongc haaix hniev, ndongc haaix camv. Hnangv mbuo ei mbuo ganh nyei za'eix nor, hnangv mbuo fongv la'bieiv faaux jiex nor fai, haaix dauh zoux duqv? Aav dangh ninh aengx njangx njiec daaih ndapv jienv mbuo oc. Mv baac se mbuo kaux mbuo nyei Ziouv nyei qaqv, mbuo kaux ninh nyei cong-mengh, ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, ninh maaih cong-mengh. Se bun mbuo gorngv bangc ninh qaqv nor, nyungc-nyungc heng nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo juangc jienv fu-sux, yaac juangc jienv weic Tin-Hungh nyei gong. So, jiex mingh 29 B wuov, learn from me. Mv daan ninh nyei ndiangx-gaaz heng, mv daan ninh ndiangx-gaaz kuh gaax, mv baac mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Hnangv sai-gorx mbuo gan jienv ninh mingh zuotc, buatc ninh suonc hnyouv suonc eix, buatc ninh hnamv mienh, korv-lienh mienh, gorngv waac dorh leiz oc, maiv qiex jiez siepv. Mv deix zungv meih hnamv gaax maah, Ziouv Yesu naaic benx cong-mengh jiex nyei fin-saeng zeiz fai? Mv daan gorngv ninh benx Tin-Hungh fai, ninh nyei cong-mengh, ninh nyei wuonh zaang naaic ndongc naaic nyei camv naaic mbuo haaix dauh mv oix hoqc? Maiv haaix dauh hoqc. Zoux hnangv nor bun mbuo yie naaic gaax mbuo, haaix dauh yiem Ging-Sou, Ging-Sou gorngv haaix dauh benx ndau wuov cong-mengh jiex, guai jiex? Hiuv nyei lorqc. Maiv dauh gorngv. Saa^lo^morn Hungh Diex zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv Saa^lo^morn Hungh Diex benx guai jiex, cong-mengh jiex. Nyungc ninh cong-mengh naaic ninh guai qaqv naaic yiem haaix daaih? Yiem haaix daaih? Yiem Tin-Hungh daaih. Box mbeix, gaax ninh oix longc haaix nyungc? Ninh gorngv longc cong-mengh gunv nyei baeqc fingx. Tin-Hungh bun ninh. Zoux hnangv nor naaic mbuo buatc gorngv Saa^lo^morn Hungh Diex naaic ndongc naaic nyei guai oc, cong-mengh ndongc naaic nyei camv naaic, yiem haaix daaih? Yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor mbuo hiuv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaic se Tin-Hungh zeiz nyei fai? Cong-mengh yiem ninh, zoux mbuo oix hoqc gan ninh. Hoqc nyei jauv yiem haaix? Ging-Sou niaa oc. Mbuo doqc Ging-Sou. Mv baac ninh ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv caux mbuo yiem, mv baac maaih yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh bun njiec daaih, dengv ninh wuov yiem Yo^han Sou 14 zaang 26. Tengx mienh wuov dauh dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv ni. Maiv gunv Ziouv Yesu mv caux mbuo yiem naaiv, mv baac ninh bun yietc dauh Singx Lingh, cong-mengh, yiem Singx Lingh daaih, dongh Zaangc Diex paaiv daaih. Mbuo kaux Singx Lingh nyei qaqv, cong-mengh nyungc-nyungc nyei naaic ninh oix njaaux bun mbuo duqv hiuv. Wuov zanc nyei gitv lungh ndiev naaic, sai-gorx mbuo longx haic nyei, weic zuqc ninh mbuo duqv caux Ziouv Yesu yiem gan ninh mingh, duqv hoqc nyei nyungc-nyungc, maaih Ziouv Yesu tengx jienv ninh mbuo. Ih zanc mbuo mv maaih, mv baac mbuo maaih Singx Lingh. Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. So Singx Lingh yaac fih hnangv nyei maaih cong-mengh haih njaaux duqv mbuo. Yiem mbuo nyei maengc mbuo jangx taux gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, Singx Lingh mbuox mbuo gorngv hnamv mienh, hnamv gorx-youz, laanh hnamv laanh, zoux kuv nyungc zeiv, mbuo cingx daaih haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. So oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Singx Lingh dorh mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux. Weic haaix diuc mbuo hoqc? Weic zuqc ninh nor, weic zuqc yie hnyouv suonc horc norqc. Yesu gorngv, yie hnyouv suonc horc norqc. Hnyouv suonc horc norqc, maiv gunv mienh saaic-yaev zoux doqc bun ninh, zungv oix zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh diev daux gaux gorngv, tov guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Haaix dauh haih zoux duqv hnangv naaic nor oc? Mbuo baamh mienh cuotv nduqc mv zeiz Ziouv Yesu naaic. Ninh gengh hnyouv suonc, ninh gengh horc norqc. Mbuo zuotc duqv ninh. Ninh caux mienh jiu tong gorngv waac, suonc zingh suonc eix. Ninh maiv aapv mbuo muangx, gan leiz-latc, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo, ninh hiuv duqv mbuo kouv. Nyungc zeiv benx suonc horc norqc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo lomh nzoih mangc Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 6 mingh taux 8. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Dongh naaiv aqv, suonc zingh suonc eix, horc norqc nyiemc faix, ninh yaac benx yietc dauh maaih qaqv maaih hatc maaz yiem ninh nyei weic. Ninh guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen daaih zipv benx nouh. Fiem-fingx dongh naaiv mbuo yaac zuqc hoqc, mbuo yaac zuqc zuotc ninh nyei njoux en, ninh nyei korv-lienh njiec taux mbuo dauh dauh. Hnangv nor mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc, mbuo maiv haih tengx mbuo ganh, maiv haih njoux mbuo ganh. Mbuo mangc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Mbuo yaac hoqc zuotc jienv mingh bun ninh njaaux mbuo, bun ninh zoux mbuo nyei fin-saeng yiem Ging-Sou, yiem mbuo nyei maengc, ninh laengz nyei ngaengc waac dongh naaiv oc. Mbuo ei jienv naaic zoux nor, you will find rest for your soul. Norm rest naaiv peace, orn-lorqc, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Norm baengh orn a'jang wuov naaic hnangv nor, Jiez gorn ninh gorngv, I will give you rest oc, yie oix bun meih duqv hitv kuonx. Mv zuqc naaiv gorngv, you will find rest. Ninh bun nyei mbuo duqv mi'aqv. Wuov norm hitv kuonx naaiv, weic zuqc mbuo nyei zuiz duqv guangc nqoi. Mv baac mv zuqc naaiv mbuo haih lorz oc. Ninh gorngv, meih mbuo ziouc duqv baengh orn weic zuqc mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo benx ninh nyei, ninh caux mbuo maaih buonc tengx jienv mbuo juangc maengc ziangh. Ninh nyei peace, completeness, dunh yunh nzoih. Janx Hipv^lu waac maaih joux waac gorngv shalom, mbuo haiz jiex hnangv, shalom, benx completeness, soundness, well-being from having relationship with God. Se daaih maaih norm en weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu caux Tin-Hungh horpc hnyouv yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih haih maaih norm orn-lorqc. Maiv gunv baamh gen goiv yienc, maiv gunv lungh ndiev jiex nzengc maaih diuh wuom faaux laangc, weic zuqc mbuo maaih orn-lorqc. Yie gorngv mbuo dauh dauh corc ziangh jienv naaiv baamh gen oc. Mbuo corc maaih ziex nyungc oix zuqc zoux, zuqc maaih guaav fun oix zuqc goux, gong yaac zuqc zoux, mbuo nyei gong-ziouv yaac haaix zanc yaac aapv jienv mbuo, oix bun mbuo aengx zoux gauh camv deix. Mbuo nyei zoux gong doic yaac zuqc baav caux mbuo maiv horpc, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac hnangv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih maaih orn-lorqc, zeiz nyei fai? Mbuo buatc mienh dongh wuov, buatc ninh mbuo ziangh maengc naaic buatc kouv gorx oc, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo njien-youh nyei, maaih orn-lorqc se dongh naaiv. Mv nyungc orn-lorqc naaiv maiv zeiz mbuo ganh baamh mienh haih lorz duqv. Naaiv nyungc orn-lorqc naaiv yiem haaix daaih? Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn. Ziouv Yesu nyei ganh nyei baengh orn ninh liouh bun mbuo dauh dauh. Mbuo oix zipv ninh nyei baengh orn nyei fai oc? Se yie ganh nyei baengh orn, yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen oc. Tov mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac, ninh liouh nyei baengh orn, yiem ninh ganh daaih nyei baengh orn. Mbuo mv haih lorz naaiv baamh gen maaih haaix nyungc baengh orn fai orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc cuotv liuz Ziouv Yesu yiem ninh daaih. Naaiv norm baengh orn naaiv yietc liuz nyei baengh orn oc. Mv zeiz gorngv ih zanc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo maaih norm hnoi wuov Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nyei maengc yietc liuz baengh orn se yiem Ziouv Tin-Hungh ganh. Mv gunv mbuo mv bieqc hnyouv taux oc, Ging-Sou mbuox mbuo, mv gunv mbuo hnamv maiv zaaic fai mv bieqc hnyouv, mv baac nyungc baengh orn naaiv oix beu jienv mbuo nyei hnyouv. Oix gorngv beu jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei maengc. Tov mbuo dauh dauh ih hnoi mv duqv la'kuqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ziex nyungc, fai mv gunv mbuo ziangh maengc haiz kouv, nyei ga'naaiv hniev, ndaam maiv dongz, tov Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei Ziouv Yesu korv-lienh haic mbuo, ninh hnamv haic mbuo mienh muoz-doic. Ninh maiv oix meih ziangh naaiv ziangh maengc nyei naaiv baamh gen naaic hnangv jangx maiv lamh kaux dorngx nor. Weic zuqc ninh yiem jienv nyei, bangc ninh maah, kaux ninh maah, caux jienv ninh juangc jienv maah, juangc maengc ziangh caux ninh maah. Hnangv nor mbuo ndaam nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam deix, weic zuqc mbuo ganh ndaam maiv dongz. Ziouv Yesu ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh korv-lienh meih, korv-lienh yie. Mbuo dauh dauh zipv ninh nyei waac ih hnoi oc. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov zuiz wuov, mv haih porv mengh mbu'ziex mv baac tov Singx Lingh ganh porv mengh bun mbuo oc. Yietc douz yaac daic mi'aqv, haiz yuoqv deix nor, yaac mv nangc maaih noic aqv. Hnangv nor mbuo daaih setv nzengc mbuo naaiv lorqc, guaix wuov daic mbuo, deix ganh doqc naaiv hnangv. So hnangv nor tov Tin-Hungh nyei waac njiec taux ih hnoi nyei waac mv deix nyei Tin-Hungh nyei Ging-Sou njiec taux mbuo nyei maengc jangx jienv oc. Wuov Ziouv Yesu ninh zuov jienv nyei, ninh heuc mbuo daaih lorz ninh, maiv dungx zuov ziangh hoc aqv. Ih hnoi daaih lorz ninh, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen yie mbuo sienx gorngv meih Ziouv hiuv nzengc aqv, meih Ziouv yaac buatc nzengc. Weic zuqc Ziouv ceix nyei nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Ziouv maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Ih hnoi tov Ziouv nyei waac njiec taux yie mbuo dauh dauh nyei maengc, orn yie mbuo jiu-baang mienh muoz nyei hnyouv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo ganh se maiv zeiz haih bangc duqv yie mbuo ganh nyei banh zeic fai yie mbuo nyei za'eix. Yie mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv daaih dorh caux yie mbuo juangc jienv yangh, juangc jienv daic, juangc jienv fu-sux yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien oc. Yie mbuo fungx nyungc-nyungc bun meih, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz doic oc. Ziouv aac, dor-ziec Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.